أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bertemu lagi kita pada hari ini, khas murid-murid tahun 6. Saya akan menyambung lagi tajuk seterusnya, sirah, iaitu tajuk sahabat Nabi yang dijamin masuk syurga. Kita akan tengok dan lihat hari ini sahabat Nabi yang ketiga, iaitu Abdurrahman bin Auf. Kita dengar dan tonton video yang saya paparkan sebentar lagi. Pada suatu hari, kota Madinah sedang dalam keadaan aman dan tentram. Terlihat kesibukan para warga Madinah yang sedang beraktivitas di tengah kota. Tiba-tiba, terlihat kabut tebal yang mengepul ke udara, datang dari tempat ketinggian di pinggir kota. Debu itu semakin tinggi, hampir menutup pandangan mata. Tetapi kemudian dari pinggir kota terdengar suara hikuk-hikuk yang memberitahu tibanya suatu iringan besar yang panjang. Tidak lama kemudian, sampailah 700 unta dengan membawa muatan memenuhi jalan-jalan kota Madinah. Orang-orang saling memanggil dan menghimbau menyaksikan keramaian ini, serta turut bergembira dan sukacita dengan harta dan rizki yang dibawa orang itu. Ummul Mukminin Aisyah berkata, "Apakah yang terjadi di kota Madinah?" Dan dijawab, "Abdurrahman bin Auf datang dari Syam dengan membawa barang-barang dagangannya." Ummul Mukminin berkata lagi, "Orang yang telah menyebabkan keramaian ini?" "Benar, ya, Ummul Mukminin." Karena 700 unta tersebut, Ummul Mukminin menggeleng-gelengkan kepalanya. Abdurrahman bin Auf adalah saudagar yang berhasil. Keberhasilannya yang paling sempurna. Dia adalah orang yang kaya raya. Kekayaannya melimpah ruah. Dia adalah seorang mukmin yang pandai. Seorang mukmin yang tidak mau kehilangan bagian dari agamanya karena dunia. Seorang mukmin yang tidak mau jika kekayaannya membuat lupa pada agama. Abdurrahman bin Auf orang yang rela melimpahkan hartanya sebagai wujud kedermawanan dan kemurahan dengan senang hati. Dia adalah seorang dari 8 orang yang dahulu masuk Islam. Abu Bakar datang kepadanya memperkenalkan Islam. Begitu juga Utsman bin Affan, Zubair bin Awwam, Dahlan bin Ubaidillah, dan Sa'ad bin Waqash. Maka tak ada keraguan yang menjadi penghalang. Lalu mereka pergi menemui Rasulullah untuk menyatakan keislamannya. Setelah masuk Islam, Abdurrahman bin Auf mendapatkan penganiayaan dan penindasan dari kaum Quraisy. Kemudian Abdurrahman bin Auf mendatangi Rasulullah dan menceritakan apa yang telah terjadi. Rasulullah memerintahkan kepada para sahabatnya untuk berhijrah, guna menghindari sesuatu yang buruk. Rasulullah memerintahkan hijrah ke Habsyi. Abdurrahman bin Auf ikut berhijrah, kemudian kembali lagi ke Mekah, lalu hijrah untuk kedua kalinya ke Habsyi, dan kemudian hijrah ke Madinah. Namun dalam perjalanannya tidaklah mudah. Abdurrahman bin Auf harus bertempur bersama Rasulullah. Dalam perjalanannya menuju Madinah, beliau ikut di perang Badar dan perang Uhud. Di sana, beliau mendapatkan 20 luka pedang di tubuhnya. Dilanjut di perang Haidar yang menyebabkan kakinya pincang sedunia. Kemudian di perang Mu'tah yang membuat giginya patah. Dan terakhir, beliau berjuang di perang Hunain. Selama hidupnya, dia menjadi teladan yang baik sebagai seorang mukmin yang besar. Karena itu, Rasul memasukkan dalam 10 orang yang telah diberi kabar gembira sebagai ahli surga. Dalam berdagang, Abdurrahman mendapatkan keuntungan yang bahkan menimbulkan ketakjuban keheranan bagi dirinya sendiri. Ia berkata, "Jika diibaratkan, andai aku mengangkat sebuah batu, pasti kutemukan emas dan perak di bawahnya. Begitulah betapa Allah sangat mempermudah langkahnya." Pada suatu hari, ia mendengar Rasulullah bersabda, "Wahai Ibnu Auf, kau termasuk golongan orang kaya dan kau akan masuk ke surga secara perlahan-lahan. Pinjamkanlah kekayaan itu kepada Allah, pasti Allah mempermudah langkahmu." Semenjak mendengar nasihat Rasulullah, di suatu hari ia menjual tanah seharga 40.000 dinar dan hasil penjualan tanah tersebut kemudian dibagi-bagikannya semua untuk keluarga dan Bani Zuhroh, untuk para istri Nabi dan kaum fakir miskin. Bila dirupiahkan, Abdurrahman bin Auf telah menyumbangkan uangnya sebesar 78 miliar rupiah. Untuk melengkapi keperluan perang saat berhijrah,
Abdurrahman bin Auf menyerahkan 500 ekor kuda untuk bala tentara Islam. Bila dirupiahkan, Abdurrahman bin Auf telah mensedekahkan sekitar 2,4 miliar rupiah. Dan setiap orang yang ikut perang Badar dan masih hidup, masing-masing mendapat 400 juta rupiah. Hingga Utsman bin Affan yang tergolong kaya juga ikut mengambil bagiannya. Dan dia berkata, harta Abdurrahman bin Auf halal lagi bersih, dan memakan harta itu membawa selamat dan berkah. Atas sedekahnya tersebut, Rasulullah mendoakannya, semoga Allah melimpahkan berkahnya kepadamu terhadap harta yang kamu berikan, dan semoga Allah memberkati juga harta yang kamu tinggalkan untuk keluarga. Inilah seorang laki-laki terkaya dalam Islam. Dengan hartanya yang berlimpah ruah tidak menjadikan dirinya menjadi seorang yang rakus, sombong. Beliau merelakan hartanya untuk menegakkan agama dan untuk membantu orang dengan senang hati. Baginya, memiliki harta yang berlimpah tidaklah cukup untuk memberikan sebuah kebahagiaan dan kesenangan, apabila harta yang dimiliki tidak dapat bermanfaat bagi agama dan orang yang membutuhkan. Alhamdulillah, setelah kita tonton dan dengar video sebentar tadi, maka kita dapat simpulkan bahawa Abdurrahman bin Auf sahabat yang sangat sifatnya yang sangat zuhud, ya. Walaupun dia seorang kaya raya, dia sangat zuhud dan sentiasa taat kepada Allah, ya. Kemudian beliau ni sentiasa menyertai peperangan yang besar seperti perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq dan juga perang Tabuk. Dan banyak lagi peperangan. Antaranya dalam perang Tabuk, beliau telah banyak mendermakan hartanya untuk peperangan, seperti beliau telah mendermakan 500 kuda perang, ya, kuda perang untuk pergi berperang, dan 1,500 unta, juga 200 tahil emas, ya, untuk gunaan orang-orang panglima-panglima perang untuk pergi perang Tabuk. Itu antara harta yang disumbangkan oleh Abdurrahman bin Auf. Dan beliau telah menjadi seorang ahli perniagaan yang berjaya, ya, seperti saya cakap tadi, iaitu dua sebabnya, iaitu antara yang pertama, beliau berniaga barang-barang yang halal. Kedua, beliau punya sifat yang jujur, amanah dalam perniagaan, tidak menipu. Itu di antara dua sebab di mana perniagaan Abdurrahman bin Auf sangat digeruni oleh orang-orang Quraisy, sehingga beliau berjaya memecahkan monopoli perniagaan orang-orang Quraisy. Saya rasa itu sahaja penambahan saya. Saya harap murid dapat mengambil sedikit pengajaran dan berusaha untuk menambah ilmu serta menjawab soalan sebentar lagi. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.